Зындгонд актер, режиссер ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фыццаг спортивон журналист Баскаты Уырызмӕгыл сӕххӕст 75 азы. Битарты Вячеславӕй уый фӕдыл схорзӕхджын кодта Ирыстоны Намысы майданӕй. Паддзахадон хӕрзиуӕг раттынц адӕмӕн ӕмӕ республикӕйӕн стыр хӕрзты чи бацӕуы ӕмӕ сгуыхтдзинӕдтӕ кӕй къухы бафтынц, уыдонӕн. Битарты Вячеслав арфӕ ракодта юбилярӕн театры ӕмӕ кинойы актер ӕмӕ режиссерӕй бирӕ азты кӕй фӕкуыста, уый тыххӕй. Уӕлдайдӕр та спортивон журналистикӕйы рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Юбиляр зӕрдӕ бавӕрдта, дарддӕр дӕр Цӕгат Ирыстоны кадӕн кӕй кусдзӕн, уымӕй. Я от души хочу пожелать. Мӕ зӕрдӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, ме мкусджытӕн зӕгъы, цӕмӕй сӕ куыст адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуа, уа ахсджиаг, цӕмӕй сӕ программӕтӕ циндзинад хӕссой куыд сӕхицӕн, афтӕ сӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр. Иу хатт ма мӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн, йӕ цӕст нӕм кӕй дары, республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы кусджытӕн. Уымӕй уӕлдай ма стыр арфӕ кӕнын ме мкусджытӕн, кӕимӕ бакуыстон, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр.